Vrata između svjetova, duše, ako si tu, daj nam neki znak. Duše, otvori vrata između svjetova, duše, ako si tu, daj nam neki znak. Duše, otvori vrata između svjetova, duše, ako si tu, daj nam neki znak. Duše, ako si tu, daj nam neki znak. Duše, otvori vrata između svjetova, duše, ako si tu, daj nam neki znak. Duše, otvori vrata između svjetova, duše, ako si tu, daj nam neki znak. Duše, otvori vrata između svjetova, duše, ako si tu, daj nam neki znak. Osjećam te. Reci, duše, reci ko si. Ako je Ranka, odmah pitaj gdje je sakrila pare. Brzo pitaj da ne ode. Ranka, jeste li to vi? A? Jel ona? Ranka? Ma ne znam, ništa ne odgovara. Uklasnije pitaj, bila je uvijek gluha ko top. Ranka! Ranka, jesi li to ti? Nije Ranka, Dino je. Da nije Dino Mučelić umro 68. Ostao sam mu dužan 1000 dinara. Ljudi, ne bih uznemiravao, ali hitno je.